Mae bod da, croeso a cynnes i chi bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld mae Gwydion yn arwen ni yn yr oedfa bore yma. Ni'n diolch i Gwydion am wneud hynny ac yn dymuno y bendith Dew arno fe wrth i fe yn harwen ni. Ac arno ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Fel arfer mae paned ar ôl yr oedfa ac yna ysgol Sul yn ail gychwyn bore yma. Hefyd am tua 11:15 ac yna heno am 5:00 os dwi'n mynd bydd Tristan Hallam yn arwen ni yn yr oedfa prynhawn yma. Mae Meirion, ni'n cofio amdano fe, mae'n pregethu yn Llaneirwg y bore yma. St Mellons, rwy'n gwybod bod chi'n siŵr ble mae Llaneirwg. Mae yna sawl cyhoeddiad ynglyn â'r wythnos sydd o'n blaenau ni. Rai pethau fel arfer nos Fawrth, mae cwrdd gweddi fan hyn am 7:45, ac yna bore dydd Mercher, y cyfarfod gwragedd paned y sgwrs am Eneris sôn rhywfaint am waith rooted restored mae hi a Tom yn ymwneud ar hyn o bryd. Gyna nos Iau, fi'n meddwl bod yna drosodd y gras cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, ac yna bore dydd Gwener, mae yna fore coffi fan hyn yn ail gychwyn ar ôl yr hanner tymor ddod i ben. Cofio, dim clybiau i'r plant, ond ni yn cael cyngerdd Gwilddewi yn lle. Mae Mared Emlyn yn mynd i ddod, mae yna wahoddiadau fan hyn yn y blaen. Croeso chi basor yn ymlaen i gymdogio neu ffrindiau, cydweithwyr. A rhwng 7 ac 8 nos Wener, bydd Mared yn canu rhywfaint, canu'r dilyn ac yn rhannu rhywfaint o tystiolaeth i gyda ni yma nos Wener, ac yna bydd paned gan bod ni'n ddydd Gwilddewi, dys dim angen esgus, ond gen i bicer yma'n ar ôl y cyfarfod hefyd. Felly cofiwch am hynny nos Wener am 7:00. Ac yna, achos hynny, o'n i'n meddwl bore Sul nesaf, mae'n gyfle da ni wedyn i wahodd rhai sydd wedi dod i'r oedfa ar fore Sul. Felly bydd yna bicer yma'n ac yn y blaen ar ôl yr oedfa bore di Sul hefyd, ond cyfle i ni i ddefnyddio nos Wener, i wahodd bobl i ddathlu Gwilddewi gyda ni ar fore Sul fan hyn hefyd. Ac yna, oherwydd hynny, bydd y cymyn nos Sul nesaf. Felly cofiwch am hynny, bydd y cymyn nos Sul nesaf yn ytrach nag yn y bore. A bydd ni'n ddod yn prysur hefyd, achos yn y prynawn mae oedfa yn Heol Don. Mae yna grew yn cynnal oedfa yn Heol Don y cartre hen bobl y prynhawn di Sul nesaf. Mae Castell y Mis yn mynd at waith Lydia Adams, sydd yn gweithio gyda myfyrwyr yn Slofenia. Ni yn gobeithio cyn diwedd y mis, dys dim lot amser ar ôl, ond i rannu fwy o wybodaeth am hynny. Mae felly ni'n ei rannu ar y WhatsApp, neu felly cyfle i weddio mwy am waith Lydia yn y cwrdd gweddi nos Fawrth. Ac yna, mae Gwydion i gofyn i fi rhannu gair am y mini gwersyll. Gair ddiolch. A fi'n credu bod fi'n diolch ar ran Amanda hefyd, a Rhiannon, a Awen, oedd yn swyddogion, a dros rhai o'r plant fan hyn oedd yn wersyllwyr. Diolch yn fawr i chi am eich gweddiau. Yn sicr o'n i'n ymwybodol o cael fy nghynnal trwy'ch gweddiau chi yn ystod yr wythnos ac yn gwerthfawrogi hynny. Dwi ddim wedi cael cyfle i feddwl o flaen llaw, ond jyst nifer o bethau i ddiolch amdano. Yn sicr, yn diolch fi'n credu bod fi'n iawn i fe, yn wersyll hapus. Lle'n werth gofyn i rhai o'r gorsallwyr a'r swyddogion wedyn. Ond nes i fwynhau, yn sicr. Ac oedd e'n wersyll diogel. Ni'n gallu cymryd y pethau yna'n ganiataol, ond Dew sy'n rhoi nhw i ni. Ac ni'n gwerthfawrogi, oedd dim damweiniau difrifol, oedd dim problemau mawr, ac oedd e'n wersyll diogel a hapus, fi'n credu. Ac yn fwy na hynny, yn sicr ges i fendith o fod gyda swyddogion, o weld difrifoldeb plant wrth sôn am
a thrafod y gair ac wrth wrando ar y gair cael ei bregethu. Ac yn sicr ges i fendith hefyd o'r anerchiadau gan Steffan Job. Oedd Steffan, mewn ffordd mewn gwrwnydd, yn arwen ni trwy'r efengil. Oedd yn edrych ar tair gardd. Gardd Eden ar y bore cyntaf, ac yna gardd Gethsemane ar yr ail bore, ac ar y trydydd bore, y gardd y bedd gwag. Ac yn ystyried y garddwr ei hun. Ac yn atgoffa ni mewn ffordd oedd yn hawdd i wrando arno, ac rhywbeth syml, ond eto fel yr efengil, defndiroedd iddi hefyd. A felly, yn ni'n ddiolchgar iawn am y gair hwnnw yn ystod yr wythnos. Fi'n siŵr na pethau eraill yn feddwl i wrth fi eistedd lawr, ond dyna'r prif bethau felly ystyried. Ac i ddiolch i chi am eich gweddiau chi yn ystod yr wythnos sydd wedi bod. Ni'n weddio mewn moment, ond cyn i weddio, na i ddarllen rhai adnodau yn yr ysgol Sul yn ysblaen, os dwi'n mynd, fyddwn ni'n edrych ar Salm 13 gyda'n gilydd. A dyma sut mae'r Salm yn gorffen. Yr wyf fi'n ymddiried yn dy ffyddlondeb, a chaiff yng nghalon lawenhau yn dy waredigaeth. Canaf i'r arglwydd, am iddo fod mor hael wrthyf. A dyna ni'n neud bore yma, ni'n llawenhau yn ein gwaredigaeth. Ni'n canu'r arglwydd, am iddo fe fod mor hael wrth ni. Gadewch ni droi at y Duw hael yma, mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni'n diolch nawr bod ti wedi trefnu diwrnod cyntaf yr wythnos i ni droi ata ti, i ni gael amser o'r neilltu i daddoli di a rhoi yn sylw arna ti, i atgoffa'n gilydd o bwy wyt ti ac o'r hyn wyt ti wedi wneud trosto ni. Arglwydd ni'n ymwybodol falle bod yr wythnos sydd wedi mynd heibio, bod yna bethau sydd wedi bod yn anodd i ni. Bod yn yfeichiau gyda ni i'w cario. Ond ni hefyd yn diolch wrth ni ddod nawr gyda'n gilydd. Wrth wneud hynny, atgoffa'n gilydd bod ni yn bobl sydd wedi'n prynu gan yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni yn rhai sydd wedi cael ein caru gan ein tad nefol ni. A bod ni yn gallu dod a chanu am dy helioni di. Ac o Dduw, ni felly yn gwybod bod ti'n Dduw hael, sy'n caru rhoi pethau da i dy blant di. Ni'n dod yn ddisgwylgar y bore yma, yn pwyso ar da ddewidion di drosto ni. Ac yn gweddio neu di ymweld â ni, i neu di ymwneud â ni. O ysbryd glân, defnyddio'r gair y mae Gwydion di paratoi bore yma yn cyfer ni. A ni'n gweddio bydde fe'n air i bob un ohono ni yn bersonol. O arglwydd Dduw, ni'n dod yn bechaduriad, ond yn diolch i ti bod Crist yn drech na'n pechod ni. Ac felly ni'n dod yn gofyn am fyddeiant, am bob bai yn derbyn di, ac i ti yn derbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch, Rodri. Beth sydd angen arnoch chi? Fi'n edrych o gwmpas, wrth edrych o gwmpas, fi'n ymwybodol o rai anghenion sydd angen ar gwahanol rai. Mae rhain o'ch chi blant, pobl ifanc, chi wedi cael wythnos o wyliau, chi'n mynd nôl i'r ysgol. Mae'r ysgol gallu bod yn tuff. Mae gwaith yn gallu bod yn anodd. Mae gwasgedd gwaith. Mae pen arglwyddiaeth Duw, rhagluniaeth Duw, pethau anodd yn digwydd i ni. Rhai ohonoch chi dan straen. Beth sydd angen arnoch chi bore yma? Fi'n gwybod rhai, ond fi'n gwybod pawb yn sicr. Fi'n gwybod beth yw angen pawb. A mewn un ystyr, angen ni gyd
yw fwy a mwy o Iesu Grist. Gweld mwy ohono fe. A dyna beth yw'r emyn gyntaf. So ni sôn am bob math o bethau, mae'r emyn gyntaf 188 yn y llyfr yma. Iesu, Iesu, rwy ti yn ddigon. Beth bynnag sydd o'n blaen ni, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw na thrysorau yr India i gyd. O llengyfan, ddaeth ei meddiant gyda ymdew, gyda Christ, gyda fe, gyda ni. Mae popeth sydd ei angen yna. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welo llygad ar hyd wyneb deu ar lawn, rhosyn Saron. Ti yw tegwch nef y nef. Wrth ni ganu, gadwch ni weddio y bydd hyn yn fwy gwir amdano ni, bod ni allu dweud, Iesu, Iesu, rwy ti yn ddigon. Godwn ni i ganu. Oedd yw ein tad ni'n gweddio, bydd hynny'n wir amdano ni. Byddwn ni allu dweud, Iesu, Iesu, rwy ti yn ddigon, hyd nod pan bod y tonnau yn fawr iawn, a'r storm yn arw, bod ni'n gallu dweud bod ni'n dawel ac yn ddiogel am bod Iesu Grist gyda ni. O arglwydd, siarad yn ei nawr, clod iddo fe. Amen. Nawr, i chi blant, fi wedi rhoi taflen i chi, fi'n mynd i alw chi ddod ymlaen heddi. Ond fi siŵr bod fi'n cofio'n plant ni yn neud hyn, fi'n meddwl byddwn ni gyd yn cofio derbyn hyn neu wneud hyn, a fi'n siŵr bod chi plant wedi wneud hyn i mam. Pan o'ch chi'n fach, bod chi wedi rhoi blodau i mam. A chi wedi pigo nhw, nid o siop, chi wedi pigo nhw. A fi'n cofio'n plant ni yn neud e, ac i fod yn fanwl gywir, nid blodau o'n nhw ond chwyn. A nhw'n pigo nhw lan ar ochr y ffordd, fi eisiau rhoi hwn i mam. A maen nhw'n pigo'r blodyn lan, dyn nhw'n pigo'r coesyn, just y blodyn. A maen nhw'n pigo fe, a maen nhw'n rhoi yn eu llaw nhw, a dyn rhoi yn eu poced nhw, neu cadw yn eu llaw nhw, ac yn cerdded adre, ac yn chwarae, ac yn cadw'r blodyn
yn eu llaw nhw am ryw 20 munud, a wedyn mynd adre, a wedyn dweud, mam, fi wedi cael blodyn i ti, a maen nhw'n rhoi y chwyn sydd wedi hanner marw i mam, a beth yw ymateb mam? Yw'n dweud, chwyn yw hwnna? Neu yw'n dweud, mae hwnna di hanner marw, os yw'n coes sy'n... Be mae mam yn dweud? O, diolch cariad. O, na hyfryd. A ni, pan ni'n dod at Dduw, ni'n teimlo, mae'n hymdrech ni. Mae'n rybys. Mae'n hymdrech ni mor wan. Ac ni'n dod â fe at Dduw, mae'n mawl ni yn dod, a mae fel chwyn. Ond yng Nghrist mae Duw yn gweld ni, a mae e'n dweud, o, diolch yn fawr, cariad. Yng Nghrist, fi'n gweld y galon, fi'n gweld y cariad, ac bod y blodyn ddim yn wych, mae chwyn yw e, eto gyd, fi'n diolch. Ac yng Nghrist, i ni'n dod, ni'n moli Duw, a mae Duw yn derbyn yn moliant ni yng Nghrist fel, wel, ie, mor wan, mor ffôl, bod ni'n crwydro, Duw yn derbyn y mawl ac yn mwynhau y mawl. Yna'n braint ni i'w gallu ei addoli e. Nw'n ni ganu eto efo yn gilydd. Boed i feddwl Crist fy ngheidwad fyw o mewn, o ddydd i ddydd, boed i'w gariad lywodraethu oll a wnaf mewn ffydd. Fe ganwn ni ar ein heistedd. Ddarllen o'r yma o llythyr Paul at y Philipiaid. Philipiaid ar drydydd benod. Philipiaid penod 3, os oes Beiblau gyda chi, bydde hynny'n gret bod chi'n gallu dilyn tudalen 2:1-8 yn y Beibl Capel. Felly Philipiaid penod 3, a nhw'n ni ddarllen o'r adnod gyntaf hyd at adnod 17. Mae Paul yn ysgrifennu'r llythyr yma tra fod e mewn carchar i'r Cristnogion yn Philippi. Mae di anfon Epaphroditus nôl gyda'r llythyr yma. Epaphroditus dath ar rhoddion iddo fe tra'n carchar oddi wrth yr eglwys yn Philippi. Epaphroditus yn mynd yn sâl, bron colli I fywyd, ond mae Paul yn anfon yn nôl gyda'r llythyr yma at yr eglwys yn Philippi. Dyma ni yn y drydydd benod ar adnod gyntaf. Dyma air Duw.
Bellach gyfeillion, llawen hewch yn yr arglwydd. Nid yw ysgrifennu'r un pethau atoch yn drafferth i mi, ac i chwi mae'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwy gweithredwyr, gwyliwch y rhai nad ydynt ond yn gweidi'r cnawd, oherwydd ni yw'r rhai gwir enwededig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw, ac yn ymfalchio yng Nghrist Iesu, heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'm ran fy hun, le i ymddiried yn y cnawd hefyd. Os oes rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, yr wyf fi'n fwy felly. Wedi enweidi arnaf yr wythfed dydd, o hil Israel, o lwyth Benjamin yn Hebrewr, o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith, yn Phariseiad, o ran sel, yn erlyd yr eglwys. Yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith, yn ddifau. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf yn nawr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, yr wyf yn dal i gyfri pob peth yn golled, a'r bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Yr un y collais bob peth o'i herwydd. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel mwyn i mi ennill Crist, am cael ynddoef, heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun, sy'n tarddio'r gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef, fel y caf i ryw ffordd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond rwyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cefais innau ei fwyn fy meddiannu gan Crist Iesu. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen, yr wyf yn cyflymu at y nod i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Pob un ohonom felly sydd ymhlith yr rhai eiddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych yn wahanol feddwl am rhywbeth, fydd atguddiad yw hyn hefyd i chwi. Ond gadewch i ni ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi ei chyrraedd. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a daliwch sylw ar yr rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych ynom ni. Wel, dyna air Duw, a byddwn ni'n edrych ar yr rhan yna nes ymlaen gyda'n gilydd. Ganwn ni nawr o'r atodiad mynd 58. 58. Yn Iesu Grist mae'n ngobaith llwyr, unig bledia fi, gwawd y byd fy rhyddid yw yr iawn a'r galfari. Ac wrth ymgyrraedd at y nod, fy ngobaith yw fy nghraig, syrthio i bydew pecho di, ei waed sy'n clirio yn bai. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
A gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O ddiwyn tad, i ni yn diolch i ti bod ni'n cael cyfle nawr i ddod gyda'n gilydd i daddoli di, ac mor dlawd yw ein haddoliad. Diolch dy fod ti yn derbyn ein haddoliad tlawd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n ymwybodol iawn arglwydd bod y cyfan sydd yn dod i ni, yr holl freintiau yn dod oherwydd ein gwaredwr Iesu Grist. Ni'n diolch i ti amdano fe, o arglwydd ac yn gweddio. Bydd e'n cael ei ddyrchafu heddiw yn ein bywydau ni fel unigolion, yn ein bywyd ni fel eglwys, ond ar hyd a lled ein gwlad ni. O arglwydd, ni'n hiraethu ei fod e'n cael ei ddyrchafu mwy a mwy, bod e'n cael ei weld fel ag y mai, fel Rhosyn Saron, ei fod yn fwy na unrhyw beth y gallwn ni ei gael ar y ddeiar yma, ei fod tu hwnt i'n dychymyg ni. O arglwydd am wneud i agor yn llyged i ni weld fwy a mwy ohono fe. Arglwydd i ni'n dod ger dy frondi yn diolch i ti am dy ffyddlondeb, yn diolch fel y bu i ti gynnal y gwersyll yn Bryn y Groes wrthos diwetha. Ni'n diolch i ti am bob un o'r plant a'r bobl ifanc oedd yna. Diolch am warchod dros y swyddogion. Diolch am y gair gyhoeddwyd. Ni'n gweddio arglwydd y bydd yna ffrwyth yn dod os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno'r plant a'r bobl ifanc yma i ti, yn gweddio bydd di'n cynnal nhw wythnos yma wrth mynd nôl i'r ysgol. Y bydden nhw'n ymwybodol dy fod ti gyda nhw, dy fod ti yn eu harwain nhw. I'r rhai sydd eto heb gredu, o arglwydd, ni'n gweddio yn fwy na dim byd y bydde di'n eu hachub nhw. Ni'n gweddio amdano ni gyd arglwydd, ti'n gwybod beth yw ein sefyllfaoedd ni. Mae rhai yn mynd trwy storm ar hyn o bryd, ac o arglwydd ni'n cyflwyno nhw nawr i ti yn gofyn o arglwydd. Bydd yn agos atyn nhw. Ni'n gweddio bydden nhw yn ymwybodol bod Iesu Grist gyda nhw, a i fod e'n ddigon weithaf y storm o arglwydd. Closio atyn nhw os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio os oes yna rai yma heb sicrwydd o arglwydd, dyro sicrwydd cadarn iddyn nhw, nid ynddyn nhw, ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio os oes yna rai yn oer eu cariad, o arglwydd, cynhesa'n cariad ni ata ti. Arglwydd, ni'n diolch i ti, bod ni'n gallu dod gyda mawl i ti, a bod ni'n gallu dod ar holl ddeisyfiadau ato ti. Ac bod ni'n mynheiddi dim, dy fod ti'n tywallt gras ar ben gras. O arglwydd, derbyn ein mawl, derbyn ein diolch ni. Gan ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n cael mwy a mwy o gyfle i sôn am y llawenydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist wrth eraill. Dyro gyfleon i ni wythnos yma i sôn am yr arglwydd Iesu Grist wrth ein ffrindiau ni, wrth ein cydweithwyr ni. Lle bynnag i ti di'n gosod ni o ran fewn stryd o arglwydd. Dyro gyfleon wythnos yma i ni i sôn am y gobaith angen rheidiol sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio am y cyfarfod dydd Gwener. Ni'n gweddio byddwn ni'n ddigon hi ac yn hyderus i wahodd pobl, hyd yn oed os nhw'n gwrthod, y byddwn ni'n fodlon gwahodd. Bydd di gyda ni yn y cyfarfod, ni'n gweddio arglwydd y bydd di gyda Mared yn rhoi bob doethineb iddi hi, ond y bydd pobl yn ymwybodol dy fod ti yn bresennol. Byddwn ni'n gweld pobl yn holi beth yw y gobaith yma sydd gyda ni. Ni yn cyflwyno Lydia i ti o arglwydd yn dyner iawn, yn gweddio bydd di yn ei chalanogi hi y dyddi yma, yn ei chynnal hi, yn rhoi pob doethineb iddi, yn ei ymwneud a'r myfyrwyr a'i chyfrifoldebau hi o arglwydd ni'n cyflwyno hi, yn dyner i dofal, ac y bydd hi'n derbyn y rhodd oddi wrth yr eglwys, ac bydd y rhodd yna nid yn rhyw rhodd materol yn unig, ond y bydd e'n fendith iddi hi os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno arglwydd eto, brodyr a chwiorydd i ni sydd yn dioddau, erledigaeth o arglwydd ni yn parhau i gyflwyno nhw i dy ofal di, yn gofyn heddiw bydd di'n rhoi dy gysur, yn rhoi dy dangnefedd di iddyn nhw yn yr amser anodd yma. Bydd gyda ni nawr felly wrth ni droi at y air, ni'n gofyn ar y ti siarad â ni. Ti'n gwybod angen bob un yma o arglwydd trigarha gogoniant Iesu Grist, am bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw Amen. Wel, fe godwn ni eto i ganu emyn 530
deheuad yr ymynydd fan hyn o nabawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Fe godwn ni i ganu. Wel, ni am droi i'r rhan ddarllenon ni, Philipiaid penod 3. Edrych ar y darn ddarllenon ni i gyd mewn un ystyr, ond falle yn canolbwyntio ar adnodau 8 i 14. Felly, Philipiaid penod 3, adnodau 8 i 14. Fel chi'n gweld, mae 3 pwynt gen i. Y targed, y penderfyniad a y gweithredu. Beth yw eich targed chi? Byddai'n eitha diddorol jyst gofyn i bob un beth yw eich targed chi. Chi blant, pobl ifanc, mae'n siŵr bod chi wedi clywed lot o hwnna yn yr ysgol, hyd nes bod chi wedi syrffedu. Chi'n mynd i'r wers, reit, beth yw targed ti yn ystod y wers yma? Neu beth yw dy darged i tymor yma? Mae'n digwydd yn y byd gwaith. Mae'n boblogaidd iawn. Beth yw eich targed tymor byr? Beth yw eich targed
tymor hir, ac yna adolygiad i weld ydyn ni wedi cyrraedd y targedau nathon ni ei nodi. Mae yn y byd meddygol, yn y byd ffitrwydd, iechyd. Beth yw y targed? Codi gallu i redeg yn hirach, dygnedd, falle bwyta'n fwy iach. Hynny yw, mae'n derm ni'n defnyddio. Beth yw eich targed? A dyma sydd gyda ni yn y bennod yma. Mae Paul fan hyn yn dweud, mae gen i darged, mae gen i nod. A beth yw targed Paul? Wel, ei darged yw fi am adnabod well. A fi am fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Dyna'i darged e. Dyma fy nod i, fi eisiau adnabod Iesu Grist yn well, a fi eisiau bod fwy fel Iesu Grist. Nawr, pam bod Paul yn dweud dyma'n harged i, dyma yn nod i? Wel, ni'n gweld yn yr ail adnod, mae Paul yn ymffrostio, mae e'n ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n sylweddoli pwy o ddifri, pwy sydd fel Iesu Grist. O'n i'n meddwl, byddech chi'n dychmygu Paul yn dweud, o'n i'n meddwl bod fi'n plesio Duw ar sail pwy o'n i, ac ar sail beth o'n i'n gwneud. Yn yr adnodau cyntaf, mae'n dweud os oes rhywun gallu ymffrostio, wel, llai ymffrostio'n pwy o'n i, pwy oedd yn rhieni, pwy oedd yn nghindeidiau. O'n i ddim yn gwneud pethau ofnadwy o ddrwg, o'n i'n cadw y gyfraith, o'n i'n ymdrechu, o'n i'n byw yn dda, o'n i a brwdfrydedd, o'n i a zel. Hynny yw, o'n i wrthi yn galed iawn yn neud yng ngorau i feddhau i Dduw. Ond nath Iesu Grist dangos i Paul, Paul, ti'n ddall. Ti'n hopeless, ti'n methu gweld, mae dy weithredoedd di, dy gyfiawnder di, yn ddim. A mae Paul yn ymwybodol, mae Crist wedi dangos i fi fy angen. Mae Crist wedi dangos i fi bo fi yn bechadur. A nid Paul sydd yn dweud, nes i sylweddoli, na, mae'n dweud yn y 12fed adnod, bod Crist wedi fy meddiannu. Crist ddath a gafel yn Paul. A mae Paul mewn rhyfeddod, mae Paul mewn diolchgarwch, mae Paul eisiau moli yr arglwydd Iesu Grist. Yr un yma yn yr ail bennod yn Philipiaid, mae'n sôn, hwn ddath o'r nefoedd, o oleuni a gwres, hyfrydwch y nefoedd, a mae'n dod lawr i'r ddaear yma fel dyn. Duw yn dod yn ddyn yn gwybod bydde fe'n dioddau, gwybod bydde fe'n gorfod byw ar y ddaear pechadurus tywyll yma a cael ei wrthwynebu. Gwybod y bydde fe'n gorfod mynd i'r groes a cymryd yn pechod i. A dioddef fy mwyn i. Nawr, i fi'n gwybod y ffeithiau yma fi'n yn cofio pan o'n i ddim yn credu'r ffeithiau yma. Ond felly gadael yr ffeithiau yma jyst fynd drosto fi heb yng nghyffwrdd i o gwbl. A mae Paul fan hyn, mae mewn rhyfeddod. Ac yng ngoleuni mawredd a gogoniant Iesu Grist, mae'n dweud, pwy sydd fel fe? Ni newydd ganu na, bawn yn fwy tebyg. Pwy sydd fel yr arglwydd Iesu Grist? Drychwch ar ei gariad ar ei ymynedd ar ei gyfiawnder bob amser yn deg, yn ffyddlon, yn ostyngedig, yn sanctaidd. Ac wrth ystyried y person rhyfedd anhygoel yma, mae Paul yn dweud, fi am adnabod e'n well. Fi eisiau bod
yn fwy tebyg iddo fe. Edrychwch yr 8fed adnod, os oes Beiblau gyda chi. Yr 8fed adnod. Rwyf dal i gyfrif pob peth yn golled. Ei ymdrechion ei hunan gyfiawnder e. Fi dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys rhagoriaeth o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Rwy'n cyfrif y cwbl yn rybys, yn sbwriel, mwyn i mi ennill Crist am cael yn ddoef. Drychwch ar y 10fed adnod. Rwyf am ei adnabod ef, a greu mi atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Dyma oedd ei nod e. Dyma oedd targed Paul. Fi am ei adnabod yn well, a fi am fod yn fwy tebyg iddo fe. A fi eisiau gofyn i chi bore yma, fi eisiau chi feddwl. Blant, pobl ifanc, pobl hŷn. Fi eisiau chi feddwl. A fi eisiau chi ateb eich hun yn onest, ydych chi'n adnabod Iesu Grist? Fi'n edrych o gwmpas, a allai ddweud mae bob un ohonoch chi fan hyn yn gwybod am. Ond ydych chi'n adnabod Iesu Grist go iawn? Ydych chi'n meddwl, fi'n oce. Fi ddim yn byw yn hollol wyllt. Mae dad a mam yn Gristnogion. Fi ddim yn byw mor wael â hwn a'r llall. Fi'n meddwl gormod am y peth. Fi'n meddwl, fi'n oce. Neu falle bod chi'n meddwl, wel, fi yn trio gweddio, a fi yn mynd i'r capel, a fi yn neud hyn a'r llall. Yr unig ffordd, chi'n gwybod hyn, yr unig ffordd yw trwy Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn ei air bore yma yn gweud wrthoch chi, dewch, fi wedi wneud y cyfan, credwch. Mae cynnig i chi bore yma i ddod i adnabod Iesu Grist. Gai bwyso arnoch chi, pledio arnoch chi, dewch i adnabod e. Peidiwch gadael diwrnod arall i fynd. Dewch i adnabod Iesu Grist. I ni sydd yn credu, chi'n dymuno rhyfeddu fwy ar Iesu Grist. Dych chi'n hiraethu, byddwn ni'n licio gweld mwy ohono fe. Sylweddoli gymaint yw fy mraint i. Fel o'n i'n gweud wrthoch chi, fi'n teimlo bod fi'n cyfarwyddo gyda mawredd Iesu Grist, iachawdwriaeth. Byddwn ni'n gweld mwy a mwy o Iesu Grist. Rhowch amser heddiw, gai herio chi, a fi'n herio fy hun yn ofalus gyda chi. Bo chi'n rhoi amser heddiw, bo chi'n rhoi amser wythnos yma i ystyried be mae Iesu Grist wedi wneud drosto fi. Beth oedd yn wir amdano fi? Hynny yw, o'n i yn gwynebu barn am dragwyddoldeb. Ni mor gyfarwydd o hyn. Ond mae Iesu Grist wedi fy meddiannu, nath Iesu Grist gafel yn ni, a trwy ei farwolaeth ei aberth ei gariad a hynny'n unig, i ni ddiogel. Gai annog chi i weddio, dangos i fi fwy o Iesu Grist. Dad, dangos i fi fwy ohono fe. A chi'n gwybod wrthyn ni weddio hynny, ni'n gweddio yn ôl ewyllus Duw. Ni'n gwybod mae Duw yn dymuno hynny. Gweddiwch, gai herio chi a fi, i weddio hynny wythnos yma, Dad, dangos i fi fwy o Iesu Grist. A fi'n siŵr bod sawl un yma yn gallu dweud fel fi'n hollol ddidwyll, ni yn caru Iesu Grist.
ond o am ras yw gariau yn fwy. Felly dyna oedd targed Paul. Ac mae'n dweud yn y diwedd y benod, dilynwch fe esiampl. Gadewch chi hyn fod yn darged i ni. Yn ail, y penderfyniad. Mae Paul di gosod targed, fi eisiau adnabod e'n well, a fi eisiau bod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Ond na ni. Ond ar ôl gosod targed, mae rhaid i chi wneud penderfyniad. Reit, fi'n mynd i ymateb i'r targed yma. Fi'n mynd i wneud rhywbeth am y targed. Nawr, cyn delio â y penderfyniad i ymateb, gai jyst atgoffa ein gilydd, rhywbeth i ni gyd yn gwybod, ond fi eisiau atgoffa ein gilydd, o ran ein iachawdwriaeth ni, i ni'n hollol saff. I ni'n hollol gyflawn yng Nghrist o ran ein iachawdwriaeth. Gallwn ni ddim adio dim byd, ddim angen i ni adio dim byd, i ni'n hollol gyflawn ac i ni'n hollol saff yn yr arglwydd Iesu Grist o ran ein iachawdwriaeth. Ac i ni'n dweud, diolch byth. Na Paul yn y benod gyntaf yn Philipiaid, adnod 6, yn dweud, yr wyf yn gwbl sicr o hyn, y bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau hyd dydd Crist Iesu. Ni'n saff, gall neb yn dwy ni. Ond wedi dweud hynny, gan gafel yn y gwirionedd yna, ni hefyd yn ymwybodol bod y Beibl yn llawn o ddarluniau, yn llawn o orchmynion, sy'n cyfleu ar ôl i ni ddod i'w adnabod bod na symud ymlaen. Bod na dyfu i ddigwydd. A bod gyda ni gyfrifoldeb yn y tyfu yna. Bod gyda ni ran i chwarae yn hynny. Mae'r darlun cyfarwydd o Cristion, rhywun wedi ei geni o'r newydd. Ac os ni wedi cael ein geni, chi'n mynd gweld plentyn sydd ddim yn tyfu. Ar ôl genedigaeth, mae'r plentyn yn tyfu. Mae'n bwyta, mae'n yfed, a mae'r person yn tyfu. A dyna'r ddarlun sydd gyda ni'n gyson trwy y Beibl. Mae sôn yn y Beibl amdano ni fod fel ffermwyr yn ddygyn, yn gweithio yng nghyd-destun tyfu, yng nghyd-destun rhedeg y ras. Ni fod fel milwyr yn milwrio. Ni fod fel athletwyr yn ymdrechu wrth redeg. A dyna'r darlun sydd gyda Paul fan hyn, yw rhywun yn rhedeg. A dyna beth mae Paul yn dweud fan hyn. Ie, mae gen i nod, mae gen i darged. Fi eisiau bod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Fi eisiau adnabod e'n well. Ond mae yna benderfyniad yma. Ie, fi am ymdrechu yn hyn. A mae Paul yn ymwybodol gallai ddim wneud hyn yn fy nerth fy hunan. A mae'n nodi yn y 10fed adnod. Fi am brofi grym ei atgyfodiad e. Mae angen nerth arno fi wneud hyn. Fi angen y grym yna atgyfododd Iesu Grist o farw. Fi am brofi hynny. Ond mae angen bod yna benderfyniad. Mae rhaid bod yna rhyw ynplygrwydd. Mae angen bod yna rhyw ymdrech. Ie, fi am dyfu. Fi am fod fwy fel Iesu Grist. Ond yn cyd-fynd gyda'r nerth yna sy'n cael ei roi i ni, mae angen y bwriad. Ac wrth i fi sôn am hynny, mae'n siŵr bod llawer un ohono ni'n meddwl, fi'n wan. Fi'n methu. Fi'n gwybod na i byth gyrraedd y targed yna. Ac felly os pwynt bo fi'n ymdrechu. Wel, mae Paul ei hun yn ymwybodol na i byth gyrraedd y targed yna'n llwyr o fod fel Iesu Grist, y tra bo fi ar y ddeiar yma. Ond yw hynny ddim yn achosi iddo fe i beidio ag ymdrechu. Dyw e ddim yn ei ddigaloni e. Dyw e ddim yn stopio fe i ymgyrraedd at y nod. Edrychwch ar adnod 12. Nid wyf wedi cael hyn, fi heb gyrraedd y nod eto, nid wyf wedi cael hyn,
Adnod 13. Gyfeillion, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu. Fi ddim wedi cael y target yma eto. Mae'n cydnabod ei wendid, ond yw hynny ddim yn achosi bod e'n digaloni ac yn arwain i anobaith a ddiogi. Drychwch ar adnod 12 eto. Nid wyf wedi cael hyn, ond yr wyf yn prysuro ymlaen mwyn meddiannu. Fi gwybod bod fi'n wan, ond mae gallu Duw gen i. Ond fi'n ymwybodol o wendid ac o ffechod, ond hynny yr wyf yn prysuro ymlaen. A mae'r gair prysuro ymlaen, mae'n gryf, rhyw ymdrech, rhyw redeg ar ôl rhywbeth gyda brwdfrydedd, gwasgu. Drychwch ar adnod 13. Ni'n cael y geiriau, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth. Be mae'n dweud, fi ddim wedi cyrraedd hwn eto, a na i ddim yn tra'r y ddeiar, ond un peth. Mae e'n benderfynol, mae yna ein plygrwydd yma. Chi'n cofio Mair a Martha. Martha, yn siŵr oedd hi'n wraig arbennig, ond chi'n cofio un cyfnod yn ei bywyd hi oedd hi'n ffysan am hyn a'r llall, yn poeni am hyn a'r llall, tra bod Mair wrth draed yr arglwydd Iesu Grist yn gwrando ac yn cymryd ei eiriau fe. A be mae Iesu Grist yn dweud wrth Martha? O, Martha, Martha, yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Dyn ni'n gallu bod fel yna yn ein bywyd ni? O, Martha, Martha, rwyt yn pryderu a trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sydd yn angenrheidiol. Yma Mair wedi dewis y rhan orau ac nisdygur oddi arni. A'r un geiriau sydd gyda ni fan hyn efo Paul. Ond un peth, fi'n benderfynol o hyn. Dyma y peth pwysica yn y mywyd i. Dyma yr hyn fi sy'n mynd i ngyrru ymlaen. Fi'n eto siarad efo hun fan hyn. O, byddwn ni yn fwy brwdfrydig yn yr ymdrech yma, gyda rhyw benderfyniad a gallu dweud, ond un peth yn sicr, fi'n prysuro ymlaen. Fi am ei adnabod yn well, fi am fod yn fwy a mwy tebyg iddo fe. Felly mae Paul yn gosod target. Adnabod yn well, bod yn debyg iddo fe. Mae yna benderfyniad, yngwendid, mae Duw yn rhoi grymuster nerth atgyfododd Iesu Grist, mae hwnna'n cael ei roi i fi. Felly fi'n mynd i brysuro ymlaen. Ac yna yn drydydd, gweithredu y targed. Ar ôl gosod y targed, ar ôl wneud y penderfyniad, mae angen meddwl yn ymarferol sut i fi mynd i gyflawni hyn. Os yw rhywun yn rhedeg ac y person eisiau cyflymu, mae'n mynd i feddwl, sut gallai gyflymu? Fi eisiau datblygu falle dygnedd cardiofascular, stamina. Yn ail, fi'n mynd i drial ymestyn hyd fy straid, hyd fy nghamau. Os na i just datblygu yng nghamu, chydig fodfeddi, bydd hynny'n ei gwahaniaeth mawr. A fi hefyd yn mynd i weithio ar gryfder y coesau. Ac dyna pwyntiau penodol, 3 peth i fi weithio arnyn nhw. A dyna beth sydd gyda ni fan hyn efo Paul. Mae'n nodi 3 maes i weithredu mwyn cyrraedd y targed yma, ymgeisio i gyrraedd y targed. A ni'n cael y 3 yn adnod 13 ac adnod 14. A'r 3 sydd gyda ni yw anghofio, ymestyn a cyflymu. Anghofio, gallech chi ddweud yn ymwneud â'r gorffennol, ymestyn ymwneud â'r presennol a cyflymu ymwneud â'r presennol a hefyd y dyfodol.
Yn fyr iawn iawn, ni'n mynd i edrych ar y tri yma. I ddechrau, anghofio. Drychwch ar adnod 13. Gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn. Nawr, os ych chi'n rhedeg, mae'n amlwg, ynddo fe? Chi ddim yn rhedeg ras yn edrych yn ôl trwy'r adeg. Neu chi'n mynd i faglu, chi'n mynd i fynd ar goll. Nawr, dyw po ddim yn golygu fan hyn bod chi byth yn edrych yn ôl. Mae'r hedwyr bob un o hyn yn edrych yn ôl. Meddyliwch am gar, os chi'n gyrru car, mae gyda chi'r rear mirror. Chi fod edrych ar y rear mirror i weld rhag ofn beth sydd tu nôl. Ond chi ddim yn gyrru yn edrych ar y rear mirror. Chi'n gyrru yn edrych ymlaen. Dim ond bob un o hyn chi'n edrych yn ôl. A dyna pwynt Paul fan hyn. Peidiwch rhedeg yr yrfa yma. Peidiwch byw y bywyd yma gan edrych yn ôl trwy'r adeg. Beth ni'n cael gan anghofio yr hyn sydd y tu cefn. Be mae Paul yn dweud? Mae eisiau chi edrych ymlaen. Mae yna ddwy berygl o edrych yn ôl yn ormodol. I ddechrau, ni'n gallu digaloni. Os ni'n edrych yn ôl gormod, mae'n hawdd iawn mynd i ddigaloni. Achos chi'n ymwybodol, Fi'n cofio pan nes i gwmpo fyna. Fi'n cofio'r pechod yna. Fi'n cofio'r cyfnod yna. Fi'n cofio'r weithred yna. Fi'n cofio'r meddwl yna. A ni'n edrych yn ôl ar y peth trwy'r adeg. Os ni'n neud hynny, ni'n mynd i ddigaloni. Mae'n hyfryd yn dweud. Mae Duw yn dweud, Cristion, dewch a'ch pechodau. Gofynnwch am fyddeiant, a mae yn ffyddlon ac yn gyfiawn fel y myddeo i chi. A mae Duw yn ei ryfedd gariad yn dweud, fi yn yn holl alliogrwydd, pan fi'n maddau, fi'n dewis anghofio'r pechod yna. Felly mae eisiau ni anghofio. Felly ni ddim i edrych yn ôl nes bod yn digaloni ni. Ond perygl arall yw wrth edrych yn ôl bod ni'n byw ar llwyddiannau'r gorffennol. Yn ymfalchio ac yn pwyso ar yr ymroddiad roddes i. Yn i'r llwyddiant gefes i, y gweithgarwch nes i roi. A bod ni'n pwyso ar hynny ac falle'n ymfalchio yn hynny. Fe nes i wasanaethu, nes i roi lot o amser, neu fe nes i hyn. Ie, mae ymwybyddiaeth o hynny, ond i ni edrych ymlaen. I ni redeg gan edrych ymlaen. Felly na'r pwynt cyntaf mae Paul yn gweud, gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn. Yn ail, ymestyn. Adnod 13, gan anghofio'r hyn o'r tu cefn, ac ymestyn yn dair at yr hyn sydd o'r tu blaen. Hynny yw, roi ymdrech. Bydde mam ddim yn meindio fi ddweud hyn, pan o'n i'n ymarfer yn galed, a bydden ni'n dweud, reit, fi'n mynd mas, fi'n mynd i ymarfer, bydde mam yn aml yn dweud wrtho fi, paid â straenio dy hun. Paid â neud gormod. Mae Paul yn dweud fan hyn, gwnewch gormod. Ymestyn. Y darlun yw o rhywun yn rhoi bob ffibr, bob cyhyr, bob egni i'r ymdrech yma. Mae'r darlun o rhywun yn gorffen ras. A chi'n gweld athletwyr pan maen nhw'n gorffen ras, maen nhw'n gwthio'u chest. Maen nhw'n ymestyn mor gyflym ac mor eithafol y gallu nhw i gyrraedd dros y llinell. A dyna'r ddarlun sydd gyda fan hyn. Ymestyn, ymdrech. Nawr, mae'r ymestyn yma yn rhywbeth graddol. Mae'n rhywbeth cyson, nid rhyw quick fix. Ond mae un cam ar y tro, ond mynd ymlaen. Rhedeg gyda ymdrech, gyda dyfalbarhad, gyda penderfyniad, gyda disgyblaeth. Edrych ymlaen, chi'n meddwl am Hebreau 12, rhedwch yr yrfa os odwch blaen gan edrych ar Iesu. Felly mae'r anogaeth yma. Peidiwch edrych yn ôl, ymestyn, rhwch popeth i
dyfu. Ac yna yn drydydd, cyflymu, adnod 14. Yr wyf yn cyflymu at y nod i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist. Mae'r athletwr be mae'n gweld wrth ymarfer, mae'n gweld, y medal aur. Fi eisiau ennill y fedal aur yna. A mae hynny yn ysbrydoli yr athletwr. Nawr, sim sicrwydd bydd e'n cael y fedal aur, ond mae'r posibilrwydd yna yn ddigon i'w ysbrydoli i ymestyn, i ymroi. Nawr, i ni ddim yn mynd i gael medal aur, ond i ni'n mynd i gael coron. I ni'n mynd i gael bywyd tragwyddol am beth yn y nefoedd ar y ddeiar newydd. Beth yn union fydd hynny ni ddim yn siŵr. Ond bydd e'n hyfryd. A does dim ansicrwydd am hynny. Ni'n sicr o hynny. Byddwn ni wrth ein bodd dim pechod. Ym mhresenoldeb y Duw, ynghylch yr holl saint, yn mwynhau. Hynny mae rhywbeth hyfryd o'n blaen ni. Ie. O fi'n credu fod Paul efo fwy na hynny yn y bennod yma. Mae'n sôn am yr adnodau ola yn y bennod am y nefoedd, am y ddeiar newydd. Ond fi'n meddwl bod Paul fan hyn yn edrych ar rhywbeth mwy hyd yn oed. Beth yw ei darged e? I adnabod yn well a bod yn debyg iddo fe. Yn y nef, mi fyddwn ni adnabod e'n llwyr. A mi fyddwn ni yn debyg iddo fe. Mi fyddwn ni wedi cyrraedd y targed adeg hynny. A mewn ffordd, dyma beth mae Paul yn deheu. Nid yn gymaint paradwys, ond ei adnabod yn llwyr. A i fi fod yn debyg iddo fe, byddai'n cyrraedd y pen llanw yn y nefoedd. Ond mae modd i ddod i'w adnabod yn well nawr. Mae modd dod yn fwy tebyg iddo fe nawr. A dyma beth i fi'n edrych ymlaen. Dyma'n harged i, dyma y gobaith i fod yn debyg iddo fe. I'w adnabod yn well. Mae yna emen yn dos fy Iesu yw'r nefoedd i gyd. A dyna beth chi'n teimlo mae Paul fan hyn. Yng ngoleuni gariad fi am ei adnabod yn well. Fi am fod yn fwy tebyg ac fi'n edrych ymlaen pan byddai'n ei weld wyneb yn wyneb a mi fyddai'n debyg iddo fe. A dyna'r nefoedd i fi. Felly bore yma, gai annog fi yn fwy na neb a chi gyda fi. Gofyn beth yw targed. Rhaid gynnig fod y targed yma yn well targed na unrhyw beth arall. Byddwn ni'n fwy tebyg i Iesu Grist. Ac byddwn ni'n dod i'w adnabod yn well. Wedyn fod ni'n gwneud penderfyniad. Come on. Yng ngwendid, mae Duw yn rhoi nerth i fi. Felly, penderfyniad, fi'n di ymestyn, fi'n di ymroi. Ac wrth ymroi, bod ni'n anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn, ymestyn. A hefyd yn gweld, mae yna wobr hyfryd. A'r wobr mwyaf yw adnabod a i weld Bydd hynny roi fwy o llawenydd na dim byd arall i ni. O weld ac adnabod Iesu Grist. Wel, gobeithio bydd Duw yn helpu ni i ymateb i hynny yn gadarnhaol ei glod Ni ganu yr emyn ola gyda'n gilydd. Mae pen y daith yn nesu y nefol wawr a ddaw. Mae bore teg ddymunais a'r hawddydd llon gerllaw. Ni bron y cyrraedd. Ni bron yna. Twlled oedd y dyfnos,
daw'r gwawrydd ddydd cyn bo hir. Gogoniant a breswylia yn y nefol dir. Mae'r mynydd nawr, fi'n edrych ymlaen i'r gogoniant sydd o'n blaen ni. Bedwaredd bennill. A chariad a thosturi, fe weodd lwybrau foes, wedi trefnu llwybrau foes, a'r gwlith sydd yn disgleirio trwy ddiwch poen a loes. Clod, clod i'r llaw arweiniodd, clod, clod i'r galon bir, am tywysodd i'r gogoniant yn y nefol dir, ac yna y bennill ola. Pan byddwn ni'n cyrraedd y diwedd y daith, be byddwn ni'n gweld? Nid gweld ei wisg, wna'r briodferch, y briodferch, yr eglwys, Cristnogion. Nid, drwchwch ar gwisg Iesu Grist. Nid gweld y gwisg wna'r briodferch, ond gwedd gwyneb ei ffriod cyn, sef Iesu Grist. Ni syllaf ar ogoniant, mor hyfryd bydd y ddeiar newydd. Ni syllaf ar ogoniant, ond ar y grasol un. Nid ar y goron gefais, ond arno ef yn wir. Yr oen yw'r holl ogoniant yn y nefol dir. Fe godwn ni ganu gyda'n gilydd.
diolch i ti am yr oen, diolch i ti am ein gwaredwr, o am ras i'w garu yn fwy. Helpa ni os gweli di fod yn dda, ei ogoniant ef. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll,